Шупашкарта чӑваш ӳнерҫисен картинисен пӗрремӗш куравӗ уҫӑлнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Ӑна наци ӳнер искусствине пуҫарса яраканӗ Моисей Спиридонов йӗркеленӗ пулнӑ. Унӑн чи паллӑ ӗҫӗсенчен пӗри «Ҫураҫнӑ хӗр». Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫавӑнта сӑнланнӑ Нина Марченковӑпа тӗл пулчӗ. Алчиҫи ҫул каялла Нина Марченкова художниксен ҫуртӗнче формовщикра тӑрӑшнӑ. Унта ӑна Моисей Спиридонов асӑрханӑ та. Ун чухне Нина Павловна 23 ҫулта пулнӑ. Тумлантарчӗ малтан чӑваш тумтирне веҫех. Чӑн чӑваш хӗрачин качча каймалли, качча каяс умӗнхи тумтирӗ. Шурӑ тӗслӗ ӗнтӗ вӑл, ну вӑл кивелнӗ, мӗншӗн тесессӗн тахҫанхи тумтирсем вӗсем. Тухьяна тӑхӑнтартрӗ, пӗркенчӗкне пӗркентерчӗ, алла носовой платок тыттарчӗ. Носовой платокӗ те тахҫанхи, тахҫанхи кружевӑпа илемлетнӗ чӗнтӗрсемпе. И это мӗнле лармаллине кӑтартрӗ. Эпӗ ун патне ҫӳрерӗм. Нумаях та мар, пӗр 5 раз кашни кун, кашнинче пӗрер сехет вӑл мана ӳкернӗ. Вот ҫавӑн пек кайран ӳкерсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ялан тӗл пулсассӑн калаҫатчӗ, здороваться тӑватчӗ. Вара кайран кӗнеке подарить турӗ мана хӑйӗн нипе, подписӗпе. Моисей Спиридонов ҫураҫнӑ хӗре халалласа пурӗ тӑватӑ картина ӳкернӗ. Анчах та экспертсем шӑпах ҫакна чи ӑнӑҫли тесе хаклаҫҫӗ. Хӗр-упраҫ сӑнарӗ вӑл питӗ кирлӗ, вӑхӑтлӑ япала пулнӑ. Искусствоведсем валли тоже питӗ кирлӗ, вӑхӑтлӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн ку таранччен-ҫке-ха чӑваш ӳнерҫисем пит паллӑ куравсенче кӑтартман хӑйсен картинисене. Вот ҫак пузырист, шӑпӑрҫӑ, ҫак Моисей Спиридоновичӑн хӗр-упраҫ портречӗ ҫав картинӑсем урлӑ, ҫак сӑнарсем урлӑ мӗнпур Раҫҫей искусствовед шухӑшӗ пирӗн чӑваш ӳнерсем ҫинчен, пирӗн чӑваш культури ҫинчен ҫавӑн пек мӗнле ҫӳллӗ шай пулнине пӗлме кӑна пултарнӑ. Ҫавӑнпа та вот пирӗн шухӑшпа ҫак картин Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн храненинче вӑл вӑн 20 самый чи кирлӗ картинсенчен пӗри теме те пултаратпӑр эпир. Ҫак ӗҫ Раҫҫейри нумай курава хутшӑннӑ. Сӑмах май, Нина Марченкова ҫураҫнӑ хӗрӗн чӑн тумне кӑшт каярах тӑхӑннӑ. Ҫемьере хӗрпе ывӑл ҫуралнӑ. Вӑл ашшӗ ирӗк панӑ пулсан актриса пулма пултарнӑ, анчах аслисен сӑмахӗнчен иртмен. Петр Сизов тата Николай Овчинников художниксемпе те ӗҫленӗ. Ҫапах та кунпа ытлашши мухтанма юратман, ӗмӗр тӑршшӗпех заводра тӑрӑшнӑ. Ачасем те пӗлмен малтан, эп каламан. Ҫав пек мана ӳкернӗ тесе. Кайран анчах каласа. Вот вара это открыткӑсем туса сутма пуҫларӗҫ. Эп каларӑм та ҫавӑн пек ҫав ман тесе. Ывӑл ачи ман почтӑра мӗнле курнӑ веҫ открытка илсе килнӗ. Салатса пачӗҫ вара. Халь тӑвансем патӗнче те магнитсем пур, магнитсем холодильниксем ҫинче. Ҫавӑн пек мӗне паллӑ картина пулать тесе шутламан ӗнтӗ ун чухне. Нина Марченкова халӗ 80 ҫул тултарчӗ. Сӑпайлӑ хӗрарӑм паллӑ художник тӑрӑшнипе чӑваш ӳнер искусствин историне ӗмӗрлӗхе кӗрсе юлчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.